Hatahon hasian molo adong nasalai hubahen ulang gabusiau disihohi roha managam asa sauduran nungai gabe habar tersongon angan-angan niula romanise tumangihon barita dalam pasokuhon lungo toho ito nani haholongan aji sol ang busisahon manabak hori si hadawan o ito nani haholongan alusiaw na rumunan o ito hasulungan disol ang paimahon baritang siyan hadawan sari-hari ke anong sihol ni rohatuan tokinon rodoaw ng